Sou schéin et ass, dat mer méi Schoulen, méi Lycéeën an d'Land kréien, musse mer eis awer froen, firwat déi heien Entwécklung ass, firwat steet se. Mir hunn natierlech och duerch eise Wuesstum e relativ séieren demographesche Wuesstum an der Schoulpopulatioun, och ëmmer méi divers, dat ass hei ernimmt ginn. Mee et gëtt zwou Grondapprochen, déi ee kann zu där Entwécklung huelen. Déi eent ass de verstärkte Wëllen zur Integratioun vun den Jonken, fir hinzegoen a se esou wäit wéi méiglech an de Lëtzebuerger Schoulsystem ze integréieren, och ebe wou Lëtzebuergesch normal geschwat gëtt, oder awer de Wee vun der Segregatioun, de Segregatiounswee, deen d'Kanner vu Klengem un iwwer Nationalitéit, iwwer Sprooch vuneneen trennt. Dat ass dee Wee, deen d'Regierung wielt. Et ass net de Wee vun der adr. Hei hu mer e fundamentalen Ënnerscheed. Mir als adr sti fir Integratioun, d'Regierung vertrëtt hei d'Philosophie, wann een dat ka sou nennen, vun der Segregatioun. Do ass also eppes, wat fir eis onvereinbar ass a firwat mir och déi hei Projeten net matdroen. Selbstverständlech, mir si jo och Realisten, och fir déi ekonomesch Entwécklung vun eisem Land, dat mer en Angebot brauche fir auslännesch Kanner, deenen hir Elteren nëmmen e puer Joer hei bleiwen, dat ass eng Selbstverständlechkeet. D'europäesch Institutioune si genannt ginn. Jo gutt, do gëtt et jo de System vun den Europaschoulen. Et gëtt och international Schoulen, wou Firmen heiansdo de Minerval bezuelt huet. An och do hätt ee kënne kucken, ob de Stat net do intervenéiert, fir net sozial Ënnerscheeder entstoen ze loosse bei Kanner, déi eebe just fir eng kuerz Zäit hei am Land sinn. Dat ass eng speziell Situatioun. Mee wéi déi aner, wéi déi allgemeng Regel, hätte mir ëmmer plädéiert fir Classe d'accueil, dat maache mer nach ëmmer, fir auslännesch Kanner sproochlech eeben op deen Niveau erunzeféieren, deen hinnen et erlaabt, an der Lëtzebuerger Schoul ouni Risiko wéinst sproochlechen Ursaachen net kënnen ze réusséieren, fir kënnen integréiert ze ginn. Et ass u sech, wann een dat politesch beschreift, ass dat heien net en Ëmgoen mat der Diversitéit, mee et ass d'Kapitulatioun virun der Diversitéit. Et ass de Verzicht vun der Lëtzebuerger Regierung, eng Integratiounspolitik ze bedreiwen. Dir sot, et si vill Lëtzebuerger an deene Schoulen. Jo. Mee wat fir eng Wiel hu vill jonk Lëtzebuerger haut? Si hunn an der Lëtzebuerger ëffentlecher Schoul, gratis Schoul, u sech zwou Wielméiglechkeeten, déi och elo national iwwer d'Land verdeelt ginn. Entweder si bleiwen an eisem méi traditionelle System, wou se net wëssen, wéi den Niveau sech weider entwéckelt, Well mer gesinn, mir haten et virdru beschwat an deem Projet de loi, dee mer virdrun haten, se gesinn de kontinuéierlechen Nivellement vers le bas, elo ass de Premièresexamen nach eng Kéier ausgehielegt ginn, si wëssen net, Wat ass deen Diplom nach wäert, deen ech an e puer Joer hunn, wann ech an enger traditioneller Lëtzebuerger Schoul bleiwen? An dann hu se d'Alternativ am selwechten öffentleche lëtzebuergesche Schoulsystem mat engem international unerkannten Diplom, wou also och gewësse Garantië sinn, datt den Niveau awer muss a bestëmmten, an engem bestëmmte Rayon erhale bleiwen. Et gëtt eng besser Garantie op e valabele Schoulofschloss an doduerch ass et och eng rational Décisioun, wéi vill jonk Lëtzebuerger, déi Lëtzebuergesch schwätzen doheem, fir léiwer a Richtung Sécherheet ze goen, léiwer an e Richtung vun engem Diplom, dee manner séier säi Wäert verléiert wéi dat, wat mer am Abléck an eisem Schoulsystem soss erliewen. Et ass och eng ideologesch Ausriichtung do. Do gëtt d'Promotion de l'idée européenne gemaach, wat u sech jo eng gutt Saach ass, wann ee mol wéisst, wouriwwer een hei schwätzt. Wat ass domadder gemengt hautzudaags? Ass et just, wéi hei gesot gëtt, de Respekt viru jidderengem? Dat ass eng elementar Saach. Ech wëll just drun erënneren, dat ass och an engem Reliounsunterrecht enseignéiert ginn, deen dës Regierung jo awer méi wéi séier ofschafe wollt. De Respekt u sech ass net d'Idée européenne. Mir wëlle jo keng politesch Endoktrinatioun. Mir sollen de Kanner mol Substanz bäibréngen a Wëssen. Ech mengen, do feelt et am meeschten. An e leschte Punkt, firwat mir als adr dat hei net matstëmmen, Dat ass eben dat an der Lëtzebuerger ëffentlecher Funktioun Sproochenausname beim Personal kreéiert ginn. Mir halen drop, datt déi lëtzebuergesch ëffentlech Funktioun lëtzebuergeschsproocheg ass, och eng Konstant an eiser Politik. Mir sinn op kee Fall bereet, Ausnamen ze maache fir Leit, déi heihinner kommen an da just ee B2 an enger vun den 3 administrative Sprooche vum Land hunn. Mir soen, jiddereen ass wëllkomm. Mee déi, déi heihinner kommen, déi si gebieden, Lëtzebuergesch ze léieren op engem héijen Niveau an déi 3 administrativ Sprooche vum Land ze kënnen. Wien heihi kënnt, huet eng flott Karriärsperspektiv, en huet eng gutt Pai. Dat kann ee vun de Leit erwaarden.